Nha povu, onti nu tevi kel grandi dibati en ki fika klaru ma tudu enprezárius di Kabu Verdi debe fika trankuilu ku Francisco Carvalho komu prósimu primeru-ministru di Kabu Verdi. Onti fla klaru maior aposta pa juventudi é kriason di enpregu. E kriason di enpregu, ken ki ta kria enpregu, sigundu Francisco Carvalho, é privadus, privadus ki ta kria enpregu. So ki distaka un kuza inpurtanti na dibati, el fla, no, nos, Stadu, Guvernu, debe kria tudu kondisons ki é pa privadus dizenvolve y ora ki privadus dizenvolve es ta kria, es ta krexe, es ta, es ta, es ta konsigi kria más postu di trabadju. Nton nu ta tene go Juventudi formadu pamodi Guvernu di psv sa ta ben kria formasons gratuitus, tekniku prufisional y superior pa juventudi di Kabu Verdi. Y ora ki enprezárius kria oportunidadis di enpregu, ta atxa jovens na merkadu konpletamenti kapasitadu pa konsigi ses oportunidadi di trabadju. Kel-li ki vizon, kel-li ki vizon. Pa kes ki sa ta flaba ma Francisco Carvalho é kontra enprezárius, ma ka sa ta ben di, onten fika klaru ma no, ma kel mensajen é falsu. Francisco Carvalho sa ta ben enpodera enprezárius kabuverdianu, sa ta ben da, kria kondisons pa enprezárius kabuverdianu krexe na tudu ária di atividadis pa ki guvernu fika trankuilu Ta odja privadus ta kria y privadus ta kria, ta kria más postu di trabadju pa tudu ken ki ta vive li na país. É kel-la ki é vizon y é kel-la ki é kaminhu. É faze un afirmason ki N atxa serteru, ten ki ta ten un guvérnu ki ta anda na mésmu velosidadi ki privadu. Ken ki konxe setor privadu dja sabe ma privadu ka ten tenpu spera. Privadu ka ten tenpu, 2 dia na privadu, 4 ora na privadu é txeu tenpu. Privadu kre kuzas ta bai, ta bai pa e pode rende pamodi tenpu é dinheru na privadu. Nton si nu tiver un guvernu ki ten es vizon di sta na mesmu velosidadi ki setor privadu, klaramenti, klaramenti N ta pensa ma kuzas ta ben dizenvolve y nu ta ben ten un kreshimentu ekunómiku ku guvernu di psv lideradu pa Francisco Carvalho di un forma straordináriu, straordináriu mesmu. Kel-li é di kes distaki ki ovi na dibati di onti en ki nu atxa ma nu odja ma ta fikaba ma merese ser ser li rifiridu. Un otu distaki ki ovi é na saúdi. Nu ka ten relatóriu, nu ten relatórius atrasadu na na ária di saúdi. Seu primeru kandidatu prizidenti di mpd fla ma el resebe un xamada pesoal di prizidenti di OMS ta da-l parabens pa forma modi ki nu lida, ki Kabu Verdi lida ku ku barku ki atraka dias ku pesoas ki sta ku virus. Bon, kel-la ta mostra un vizon klaru ma mpd na kel 10 anu li stevi preokupadu so ku rilatóriu di FMI, di Banku Mundial, di OMS, etc. Etc. Ka liga povu ki sta li di baxu ki ta bai ospital ka ta konsigi konsulta 24 ora ka ta konsigi konsulta. E ka lida ku povu ki ta bai konsulta ta mandadu kaza kre kaza ta duense txeu bes ta morre. E ka preokupa ku saúdi di algen ki ta tradu di un ilha pa kel otu ta morre na boti. E ka preokupa ku pesoas ki ta bai ten fidju ta morre pamodi kondisons. Saúdi, sinhor kandidatu di primeru a primeru-ministru, atual primeru-ministru, é algu más finu. Sistema Nasional di Saúdi é algu mutu más abranjenti ki isu. É ora ki nu ta da pesoas la undi ki es ta mora asesu a saúdi. Sistema Nasional di Saúdi debe ser prujetadu, e debe ser enkaradu, dizenhadu di forma ki un sinhora idoza la di fundu di Enjenhu ô la di Kukuli e ta dadu asisténsia na saúdi la na undi ki e sta. E ka ten ki sai di la pa e ben pa sentru di saúdi, pa e ben pa ospital, pa e ben paga taxa moderadora pa e ten asesu a saúdi. Nton, diferensa di di Francisco Carvalho, psv, en relason a mpd na ária di saúdi é klaru, masifikason di saúdi, kualifikason na ária di saúdi y divoluson di dignidadi a kenha a prestadoris di saúdi. Médikus, enfermerus, y ajudantis di servisus jerais, tudu algen ki ta trabadja na sistema di saúdi ten ki ta ten dignidadi, ten ki ta ten kel moral pa. pa kontinua ta presta sirvisu a pesoas go ki ta bai duenti, a familiaris ki tene ses duenti la, pa es dadu bon atenson, pa es kuidadu del. Ou seja, umaniza saúdi na Kabu Verdi é fundamental. E é kel-li ki é diskursu di Francisco Carvalho na área di saúdi. Umanizar, umanizar. Konstitusionalmenti, sima Francisco Carvalho ta fla, é un diver, é un diver di guvernu garanti es dignidadi a tudu populason, a tudu kabuverdianu ki ta prokura Sistema Nasional di Saúdi. N fika preokupadu i N kaba ku intende pamodi ki saúdi sta na kel stadu li. Munti ministru, munti diretor jerais, ninhun ka faze pratikamenti nada na ária di saúdi. Pamodi o própriu xefi di guvernu non persebe ben u ki é Sistema Nasional di Saúdi. É pur isu ki nu sta na kel stadu ki nu sta li. Dia 17, vota dretu, vota pa un Kabu Verdi para todos. I é la ki nu sta ta ba faze diferensa, ki nu sta ben da dignidadi a tudu kabuverdianu spadjadu pa mundu. Nu fika dretu, nu vota dretu.